Jadi hakikatnya orang beumrah, kita hakikatnya sama kita mati tuh, nang dibawa kain putih aja. Nah, jadi boleh aja pian handak minta andakakan kain nang dibawa umrah sebagai saksi kita ini tuh beribadah umrah atau haji. Nah. ثم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Nah, jadi semalam sunat-sunat ihram itu sebanyak 11. Orang beihram tuh. Nah, sebelum beihram ada 11. Pertama semalam qasrus syaribi wa tamsyitu sya'ri lihyati. Pertama sunat sebelum beihram tuh memotong sesingut dan menyuruhi rambut, apa, menyuruhi janggut. Yang kedua natful ibti, mencabut bulu katiak. Nah. Yang ketiga qalamul azfari, memotong kuku. Yang keempat halqu sya'ril anati, memotong bulu ari-ari. Yang kelima ghuslu lil ihrami, mandi sebelum beihram sunat. Nah. Yang keenam, lubsu izarin wa ridain jadidaini, sunat memakai tapih dan selendang yang hanyar keduanya dan putih keduanya. Kemudian maghsulaini itu. Yang ketujuh, tatyibul badani duna ridai. Nah, jadi boleh aja orang beihram tuh nang diharumi tuh awaknya. Awak nang diharumi. Nah, itu. Sebelum beihram tuh duna ridai, bukan selendangnya. Jadi kainnya jangan diharumi, awaknya nang diharumi. Itu. Amun apa, amun kainnya nang diharumi itu kada boleh itu. Bisa haram itu. Nah, apabila berminyak harum, mengharumi pakaiannya nih, itu bayar fidyah. Nah, itu. Yang kesembilan, rakaatul ihrami wa yaqra'u ma fihima suratul ikhlas. Nah, tuntung memakai ihram hanya sembahyang sunat ihram, membaca surah Qul ya dan Qul huwallah. Nah, itu. Wal afdalu kaunuhuma fil masjidi, dan nang paling afdal sembahyang sunat ihram tu di dalam masjid. Di mana pian, Bapak, mulai makan ihram tuh, di Tan'im kah, Ja'ranah kah, ada masjid di situ. Nah, afdalnya di masjid sembahyangnya. Yang ke-10, at-talaffuzu bin niyat wa bi awali talbiyati sirran wa yadzkuru fiha ma nawahu. Nah, yang ke-10 sunat melafazkan niat nawaitul ihram, nawait ihram. Itu. Nawaitu umpamanya handak apa? Nawaitul ihram, nawaitul umrata. Nah, itu. Wa haramtu biha lillahi ta'ala. Itu amun, Pak, baumrah. Kalau nya bahaji, nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, labbaik Allahumma bi hajjatin. Nah, itu. Yang ke-11, kaunu niyati inda ibtidai sairi wa huwa mustaqbilul kiblati. Nah, nang ke-11-nya sunatnya bahwa keadaan baniat itu pamulaan bajalan. Handak bajalan tuh nah. Terus itu niatnya. Mun memakai ihramnya tuh belum baniat lagi. Nah, handak bajalan hanyar baniat. Nah, habis sudah 11 sunat-sunat orang baihram. Yanbaghi lil muhrimi ayyashtarita fayaqulu Allahumma muhilli haitsu hasabtani, fa ba'da dzalika law uhsira tahallala makanahu biduni fidyatin kama sayati syarhu. Nah, sepantasnya bagi urang nang baihram itu bahwa mensyaratkan bahwa inya itu mengata, Allahumma muhilli, ya Allah, ini adalah halalku, sekira-kira engkau tahan akan daku. Maka sesudah itu, jikalau ditahan urang, maka boleh batahalul di situ jua. Umpamanya, jadi kita sambil baniat itu ada jua bakaitan, apa, kaitan untuk batahalul. Karena kalau pina kada sawat sampai baumrah lagi, ditahan urang, arti ditahan tuh kada kawa sampai, kada baumrah lagi, balum tuntung tuh. Nah, kayapa? Nah, maka harus sesudah tu, maka nang dibolehkan mamacul ihram tu tuntung umrah, sa'i, cukur, hanyar itu. Baumrah nih, tawaf dahulu, sa'i, cukur. Nah, itu. Nah, pas ditahan urang seperti Nabi bahari tu, baihram sudah Nabi bahari. Nah, sakalinya kada diberiakan urang masuk ka Makkah. Jamaah bahari tuh, zaman sahabat Nabi. Lalu Nabi batahalul di situ. Kenapa? Karena ditahan, kada diberiakan masuk. Nah, lalu kita disunatakan baniat untuk batahalul jua di situ supaya apabila kita kada kawa masuk ka Makkah, nah, boleh batahalul di situ jua dan kada bayar fidyah. Nah, itu. Jadi kita ni harus tahu jua ilmunya nang kaya ini. Amun kada tahu kaina pas bayar fidyah. Amun tahu, lalu baniat kita tahalul ada kait basyarat tadi, nah, maka itu kada bayar fidyah. Nah, habis sudah sunat-sunat urang baihram. Asani, bermula nang kedua daripada rukun haji. Sebenarnya kan rukun haji berapa ya? Ada enam. Pertama ihram, nang kedua wukuf di Arafah, nang ketiga tawaf, nang keempat sa'i, nang kelima becukur, nang keenam tartib. Nang kedua rukun daripada rukun haji, bahwa rukun azam bil haji itu rukun nang paling ganal dalam bahaji, itu adalah wukuf di Arafah. Karena apabila urang kada wukuf di Arafah, kada dinamakan haji lagi. Nah, itu. Jadi amun kada wukuf di Arafah, kada haji ngarannya. Wajib maulangi, mangkada amun kada sampat wukuf di Arafah. Nah, itu. Nggih. Hakikatnya disebutkan dalam Ihya itu seperti kita membayangkan kita waktu meninggal masuk kubur. Kaitu kaina kita mati. Hakikatnya dalam kitab Ihya itu kita memandang di situ, kenapa pakai itu kan hakikatnya kita pandang di dalam Ihya itu adalah itu pandangan kita. Kaini kena waktu mati ke dalam kubur tuh. Kain dua buting jadi dibawa. Ada lagi nang dibawa lain lagi. Pian baihram tuh palingan tas kalau lagi dibawa lah, iyalah. Nah, nang dibawa adalah baju nang bajahit ampat lima lambar. Urang baihram tuh adalah kadada kalo. Nah, pian umpamanya sampai ka Makkah, handak baumrah, lalu maambil mikat ka Ji'ranah. Nah, di situ pian mamakai kain ihram, hakikat itu kita mamandang kaitu kena kita mati. Nang dibawa napa? Dua lambar kain putih. Amun kita sini napa? Tiga lambar kain kaci. Ada nang dibawa lagi lah. Nang lain adalah. Kadada kalo. Nggih. Bisa. Nggih, bisa. Nggih. Dan pulang urang, apa? Urang mati itu kada disaratakan kain kaci, kada, kain apakah itu, asal manutup aurat itu ja. Handak kain apakah? Nggih. Asal jangan bajahit banar, mun bajahit. Asal jangan bajahit ja, kain apakah? Urang mati itu kada apa-apa. Kain nang ihram kah bagus lagi. Kenapa? Saksi kita tulak haji. Nah, itu. Kada disuruhakan tuh, umpamanya harus kain kaci, kada, kain apakah pian handak mati. Kalau mah, umpamanya kasayangan nih. Dan pulang sunat haja putih tu. Anak kaya nang larang kaya apa kah pian bawa. Itu. Cuma itu pang tadi kada bakancing tadi pang, balipat kaya anu tadi pang. Nah, itu. Nah, itu di Ihya tuh. Makanya dalam Ihya tuh pian di situ juz pertama tuh itu membahas masalah hakikat puasa, hakikat sembahyang, hakikat haji, hakikat zakat apa, hati kita tuh waktu mengeluarkan tuh kaya apa. Nah, itu. Jadi pandangan kita di situ, waktu kita mamakai kain ihram, jar Imam Ghazali itu pandang kita kaya itu kena kita mah mati. Nang dibawa dua lambar ya kalau orang beumrah tuh, orang haji, anu apa, beihram tuh. Nah, itu. Nang dipakai tuh adalah tiga lapis, kadada. Dua aja, tapih lawan selendang. Kena wukuf di Arafah, hakikat wukuf di Arafah tuh pandangan kita dah kaya itu kena di padang mahsyar. Itu ada hakikatnya semunyaannya. Nah, itu. Makanya ulama-ulama bahari itu sidin apa, bujur-bujur mamakai lalu datang haji tu baru berubah. Tahu di hakikatnya tadi, lalu sadar itu tadi. Hakikatnya tadi, orang-orang bahari tu mangaji bujur tu, belum tulak haji sudah mangikat, balajar hakikat-hakikat haji, hakikat kaya ini umrah, hakikat apa ngarannya nih. Nah, itu balajar, akhirnya marasap urang di hati urang, akhirnya bulik ka kampung tu, ibarat kita tu bilang handak 100% berubahnya. Nah, itu. Ada kita wahini tulak haji, kadang-kadang balajar manasiknya kada karuan tampuh jua. Di sana pulang banyak baselfie macam-macam jua, kada mamandang hakikat, buliknya bisa bangat lagi kena pada nang belum haji. Nah, itu tadi. Nah, itu tadi. Nah, itu parlunya pian kita ni bailmu, balajar dahulu, bujur-bujur tentang balajar dahulu. Makanya urang bahari duitnya kan, bahari urang tulak haji itu kan pabila tulak haji salajung sator tulak haji kalo. Nah, lain kaya wahini pang. Bahari, jadi urang bahari tu duitnya kada talihat lagi jar. Tapi balajar badahulu babul haji 2-3 tahun sudah balajar mambaca, apalagi pian mambaca Sabila tu langkap banar tu. Pas ada duitnya sudah mantap, nah akhirnya sudah bujur itu urang bahari. Kanapa? Karena barakatan ilmu. Bida jua gawian urang nang bailmu lawan kada, bida. Nggih. Dan pulang darajat urang nang bailmu jauh jua lawan nang kada. Ingat lah. Itu bida urang bailmu tuh. Itu. Mana kaya haulan malam Senin nih. Bailmu kah sidin kada kah? Nya kaya kada bailmu sidin kada wah mahauli kaitu pang. Itu barakatan ilmu. Nah, itu. Memang pang uyuh nuntut ilmu tu pian. Uyuh. Kada gagampangan urang nuntut ilmu agama, mahapal macam-macam. Makanya pian pabila urang tu sudah pintar di ilmu agama, balajar di pak umum tu nyaman. Nyaman. Tu pian. Kanapa? Inya tuhuk mahapal sudah. Kanapa urang balajar ilmu agama tu pian, kalau kakanakan tu balajar saraf tu pian tiga jilid tu hapal di utak sabarataan tu mainnya. Nya sudah main utak sebenarnya. Jadi kena siang mahapal ini saraf, nahu saraf, malam hapal satur macam-macam. Dan balajar pak umum nyaman lagi. Nah, itu. Nah, ilmu parlu dulu kita utamakan tu, handak baibadah, al-ilmu amamul amal. Ilmu tu imamnya amal. Nah, kita malihat sudah barakatan ilmu tadi. Nampak kalo jakanya sidin kada bailmu, kada urang mahauli kaitu pang. Nah, karena sidin bailmu bujur-bujur, nah, itu. Makanya jar Guru Banjar Indah waktu manyusun manaqib sidin tu, banyakiakan kisah aku nuntut ilmu jar sidin. Kisahnya tuh kayapa sidin nuntut ilmu bahari. Lalu kita mau nuntut ilmu itu tadi. Amun sudah jadi, insya Allah nyaman haja. Kada usah jadi urang alim dahulu nang pantingnya. Bisa dahulu nih. Sambahyang, nah itu. Sanakal-nakalnya urang di pondok, insya Allah sambahyang haja. Amun sanakal-nakalnya urang sakulah di luar, tahu am tu, kada tahu nintu. Nah, itu. Insya Allah inya kaganangan ja. Dan pulang, apabila urang tu pian sudah lulus nuntut ilmu, nakal jar, itu kena satu saat kena ilmu inya tu nah manarik inya baisa pulang. Babulik, insya Allah babulik. Banyak sudah kajadian. Gitu. Nah, itu. Jadi pian amun handak tulak haji, amun handak belajar hakikat haji, baca Ihya ai. Belajar lawan guru nang belajar Ihya di mana, atau batakun lawan gurunya, apa ini hakikat melontar jumrah apa, hakikat wukuf apa hakikatnya, nang pandangan hati kita tuh. Nah, itu. Waktu tawaf ifadah apa pandangan hati kita tuh di Ihya andaknya pian. Nah, itu. Nah, jadi hakikatnya urang baumrah, kita hakikatnya sama kita mati tuh, nang dibawa kain putih haja. Nah, jadi boleh haja pian handak minta andakakan kain nang dibawa umrah sebagai saksi kita ni tuh baibadah umrah atau haji. Nah, itu tadi. Pun. Ihram. Itu sunat amun kada menyakiti urang. Inggih. Sama urang mengucup Hajar Aswad itu sunat hukumnya amun kada menyakiti urang dan kita jangan sakit. Itu sunat. Tapi amun pacangan menyakiti urang, hukumnya bisa menjadi haram. Itu. Kita kada boleh anu ja minta bukan urang. Nah, kita kadang-kadang kalau baupah aja itu kada disunatakan. Kenapa? Kalau pina kukunya panjang, urang ka pinggir aja mun dikarukut pakai kuku nang panjang. Nah, itu. Nah, makanya guru-guru kami mamasani, kasihan tolong ja sidin apabila urang datang haji atau datang umrah, jangan ditakuni berapa kali mencium Hajar Aswad, jangan. Kalau pina urang kada tacium, sakit hati, padahal kada, sunat ja tuh. Sunat selama jangan menyakiti urang, kita jangan sakit. Itu ja sunatnya. Mun pacangan kita takajal, pacangan handak mati, nah haram pulang itu, kada bulih. Kenapa? Lalu disunatakan dengan isyarat. Nah, isyarat kucup tangan kita. Nah, itu isyarat aja. Jadi kalau pian tulak haji, tulak umrah, kada tacium Hajar Aswad, jangan sakit hati. Ini jangan sakit hati. Kenapa? Sunat. Sunatnya selama jangan menyakiti urang. Nah, itu. Dan kita jangan sakit. Nah, itu. Itu hak anunya tuh. Umpamanya bakajal, bahimat, mengancam Hajar Aswad, urang sakit, haram hukumnya. Nah, itu. Itu pasti sudah kalo lah. Apalagi urang musim haji, manusia banyak banar tuh. Nah, itu. Nah, tukang maambil upah ni tahu anunya, kajalnya bahimat tuh pang. Nah, itu. Dan pulang amun bibinian makinnya ai, napa? Bah, bahandar kana susu macam-macam. Ya kada? Katuju ai inya mahandarakan itu. Nah, itu pulang jadi haram. Nah, itu pulang. Jadi kada usah, umpamanya bakajal-kajal bahimat tuh kada usah, sunat aja. Sunat tadi selama jangan menyakiti urang dan kita jangan sakit. Pandangar ulun nang mana pina bakajal tuh handak mati jua akhirnya aja bilang nang manggah, nah itu tadi. Nah, itu. Kada usah bakajal-kajal bahimat pang. Imang pang disunatakan afdalnya urang nang tawaf di Makkah itu nang paling parak Ka'bah. Nah, itu bedanya ada kaidah as-sawab bi qadri ta'ab jar. Nang ngaran pahala tu apa, seapa uyuhnya. Nah, itu banyaknya. Beda urang tawaf di Makkah. Nah, ada amun kita kan tawaf umpamanya betingkat kalo, Masjidil Haram tu betingkat kalo. Nah, makin di atas makin jauh, dikira kita makin ganal pahala, kada, nang paling ganal pahala nang parak Ka'bah. Nah, itu bedanya. Jadi tadi pang harus bailmu dan pulang. Dan jar guru kami bahari pulang, pabila sudah tuntung tawaf, sa'i cokot, sambahyang sunat nih, jangan bakawan-kawan duduk. Kenapa jar sidin? Duduk bapisah aja. Kenapa? Mun bakawan sidin mamandirakan urang banar, malihat urang nih, kuya, kuya, ganal banar dosanya di Masjidil Haram itu. Jadi sidin duduk bapisah. Jadi kada takuya urang. Mun bataparakan duduk sidin takuya urang macam-macam. Itu. Nah, itu. Jadi rukun nang kadua, rukun haji itu wukuf di Arafah. Wa huwa ruknun azim, itu rukun nang paling ganal. Nah, itu. Karena ada hadis Nabi, al-hajju Arafata. Nang ngaran haji itu ada di, ma'zamu arkan haji Arafata, baramula paling ganal rukun haji itu di Arafah. Apabila urang kada umpat wukuf di Arafah, kada dinamakan haji. Man adrakal Arafata qabla an yatlu'al fajru, faqad adrakal hajja. Barang siapa mampardapati badiam di Arafah sebelum terbit matahari, sungguh itu memperdapati akan haji. Nah, jadi apabila urang kada badiam di Arafah, mulainya imbah tangah hari sampai subuh hari raya, nah itu kada bahaji. Tapi amun ada di situ mulai imbah tangah hari, biar satumat tamasuk wukuf jua sudah. Nah, itu. Wa a'zam, wa qad warada, dan mendatang hadis Nabi, a'zamu dzambi man waqafa bi Arafati wa zanna annahu ta'ala lam yaghfirhu lahu. Nah, ini ujar hadis Nabi, nang paling ganal dosa urang nang wukuf di Arafah menyangka bahwasanya Allah Ta'ala tu kada maampuni lawan inya. Nah, itu dosa ganal banar. Nah, jadi kita nih pabila wukuf di Arafah tu baik sangka di situ bahwa Allah Ta'ala maampuni dosa kita. Tapi apabila kita menyangka hatan wukuf di Arafah tu menyangka Allah Ta'ala kada maampuni dosa kita, itu dosa ganal pulang. Nah, itu. Kan ilmu jua kalu lah nang ini. Amun kada tahu pian, ah, diampuni Tuhan jua kah aku ni jar di Arafah ni jar. Nah, kan menyangka baik. Nah, jadi mun sudah tahu, jadi apabila kita badiam di Arafah, wukuf di Arafah, sangka baik bahwa Allah Ta'ala itu maampuni di dosa-dosa kita. Nah, itu. Waqtul wuqufi yadkhulu min zawali syamsi ila yaumi tasi' ila fajri yaumi asyir. Bermula waktu wukuf di Arafah itu masuk daripada gelincir matahari, daripada hari ke-9 sampai hari ke-10. Nah, jadi waktu wukuf tu mulai imbah tangah hari, hari 9. Nah, sampai hari ke-10. Nah, itu. Nah, itu tadi. Nah, jadi mulainya, mulai hari imbah tangah hari, hari ke-9 sampai subuh hari ke-10. Nah, itu. Jadi pian hati-hati jua, diperhatiakan batas-batasnya di mana. Ya kan ada kalu babatas tuh. Amun di luar pada batasnya, kada sah pulang kena. Nah, itu. Tapi jar pendapat ulama, kalau inya nih wukuf hari ke-10 tuh, tasalah andaknya sudah. Kada di batas wukuf tuh, di apa, wukuf di Arafah tuh kada tabuat. Nah, cukup haja sudah jar, kenapa bari maras pulang kena mangkada tahun kena. Nah, itu. Tapi mun hari ke-9 sudah tasalah, nah, masih kawa masuk lagi. Nah, itu. Tapi mun sudah hari ke-10 salah andaknya nih, wukufnya nih kada tabuat, nah, itu sudah dimaapi, termasuk haji sudah jua jar. Nah, itu ada kecualiannya pulang tuh. Karena kenapa? Karena asa kada mungkin lagi kena tahun kena mangkadanya, kenapa? Apalagi wahini handak tulak haji jar mahadang berapa puluh tahun. Nah, itu. Nah, itu. Nah, jadi mulainya wukuf di Arafah tadi mulai imbah tangah hari, hari kesembilan, sampai timbul matahari hari ke-10. Nah, itu. Wal qadrul wajibu bihi al huduru bi ardi Arafata lahzatan wahidatan walau maridan au naiman. Itu. Dan bermula kadar nang wajib hadir di Arafah itu adalah, yaitu lahzatan wahidatan, sekalipun satumat banar, satu lahzah. Ya, kaya ibarat itu semenit, asal ada di situ. Nah, walau maridan, lalu wara ja di Arafah tuh, lalu wara ja. Nah, termasuk wukuf sudah. Ya. Biar kada bediam. Umpamanya, mbah lalu wara tuh, apakah nang diambil? Nah, bajalan umpamanya melalui wara ja, imbah ke seberang sana, lalu, nah, tuh termasuk wukuf sudah. Wal au naiman, sekalipun guring, termasuk wukuf jua. Nah, itu. Kalau pang pian sampai di Arafah tuh kena wukuf di Arafah tuh guring haja, orang bebacaan, sidin guring haja, termasuk haja sudah wukuf di Arafah. Nggih. Jadi kita nya kawa di Makkah tuh jangan manggaduhi urang, gawi kita aja. Nah, itu sudah. Takana urang guring kanapa kah? Nah, itu. Sangka baik ja. Barangkali inya guring tuh tamiya Rasulullah ja. Ya guru kami bae sakulah lihatakan nang inya guring ja sabarangkali. Kita belajar kaya ini jar. Inya tamimpi Rasulullah, harat inya pada kita. Nah, itu. Wa syartul waqifi ay yakuna ahlan lil ibadati fala yasihu wuquful mughma alaihi wa sakranu wal majnunu. Nah, bermula syarat urang nang wukuf di Arafah itu bahwa inya tu ahli untuk beribadah. Maka kada sah wukuf urang nang pingsan dan mabuk dan gila. Nah, ini. Nah, jadi urang, umpamanya wukuf di Arafah nih, urangnya mabuk, pingsan, pingsan atau mabuk atau gila, nah itu kada sah. Itu. Nah, masalah bapakaian macam-macam tuh sunat aja lagi, sunat ya. Itu. Tapi karena kita handak bahaji, lalu makanya kain ihram, baik, wajib tadi baihram tadi. Nah, wajib baihram. Nah, masalah baudu kada kah, itu sunat aja. Namun baihram tuh wajib, wajib nah itu. Wajib ihram. Nah, jadi syaratnya urang nang wakaf, wukuf itu adalah ahli untuk beribadah, itu sah urang wakaf, kada sah wukuf urang nang pingsan, mabuk dan gila. Nah, itu. Sunanul wuqufi, sunat-sunat wukuf napa? Al-ghuslu lil wuqufi, yaitu adalah mandi untuk wukuf. Sunat hukumnya mandi. Nah, itu. Sebelum wukuf tuh, sebelum tulak tuh. Biasanya jin tulak pin hari kabila, hari ke-8 dah. Urang haji itu banyak hari ke-8. Nah, handak wukuf hari ini, pokoknya wukuf di Arafah. Nah, mulai imbah juhur, nah, sunat mandi dahulu. Masuk waktunya sesudah imbah sambahyang subuh. Masuk waktu subuh tuh hanya sunatnya mandi. Amun tangah malam tuh kada disunatakan lagi. Masuk waktunya tuh. Yang kedua, dukhul Arafata ba'da zawal, sunat. Masuknya itu sesudah gelincir matahari. Nah, itu amunnya kawa. Amun surang masuk mulai subuh, kada apa-apa jua. Sunatnya mulai imbah tangah hari masuknya ke Arafah tuh. Sunat hukumnya. Yang ketiga, al-jam'u bainal asraini al-zuhri wal asri taqdiman. Disunatakan urang wukuf tu apa? Sembahyang jamak-jamak takdim. Jadi dijamak sembahyang badahulu Asar dibawa ka zuhur. Nah, itu sunat hukumnya. Jadi kena asar kada sambahyang lagi. Itu. Nah, jadi sunat manjamak. Yang keempat, sunatnya urang wukuf di Arafah tu apa? Al-iktsaru minan zikrin, disunatakan daripada membanyakkan zikir, min tasbihin wa tahlilin, daripada tasbih dan tahlil. Ya. Kalau di sini disuruh sidin pengarang kitabnya apa? Maka faya'tiya bi alfi marrah min la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Berapa? Disuruh membaca 1000 kali. Ya, itu baca sunat-sunat zikirnya tuh nang dibaca. Itu sunat. Dan 1000 kali dan 100 kali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nah, itu suruh tahlil. Wa tilawatin, dan disunatakan wukuf tu membaca Quran. Nah, itu digunakan waktu tuh. Jangan umpamanya wukuf di Arafah guring aja, bapandiran aja. Nah, itu. Itu. Wahini nyaman kalo lah, sudah baasi macam-macam. Mun bahari napa urang? Nah, itu nang bujur-bujur marasaakan tuh. Marasaakan di Arafah. Mun wahini dingin baasi, nah, nyaman banar, kada marasa lagi nang kayapa di Arafah di padang mahsyar kaina. Nah, itu. Urang bahari marasa baasi kadada, apa kadada, seada-adanya aja. Nah, itu nang marasaakan. Makanya di situ kita memandang waktu wukuf itu adalah waktu kita di padang mahsyar. Sunat tadi. Wa salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dan disunatakan pulang waktu wukuf tu banyak mengucap salawat lawan Nabi. Dan nang afdalnya itu salawat Ibrahimiyah. Nang mana ya? Allahumma salli, nang kita tahiyat akhir tu nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Nah, itu nang afdal salawatnya tuh. Wa du'a'u, disunatakan memperbanyak baca doa. Ma'al buka'i, beserta manangis. Nah, itu. Itu sunatnya tuh nang keempat. Yang kelima, istiqbalul kiblati ma'a taharati, disunatakan waktu wukuf itu menghadap kiblat dan beserta suci daripada hadas besar, hadas kecil. Itu nang kalima. Yang keenam, al-buruzu lisyamsi inda sukhrati tahta zilli rahmati. Disunatakan wukuf di Arafah itu menampak bagi matahari di batu di bawah gunung Rahmah. Nah, ini nya ada aja di situ Nabi bahari di higa batu. Nah, amun kada tahu kita, mun kita Indonesia kada tahu sudah. Nah, amun guru-guru di nang suah sakulah di sana tahu. Di sini bahari Nabi wukufnya jar. Nah, itu. Jadi wukufnya tu Nabi bahari di higa batu di bawah Jabal Rahmah. Nah, itu. Nabi bahari. Itu. Tapi amun urang kada suah sakulah di sana kada tahu, mun urang suah sakulah di sana tahu. Kenapa? Karena guru-guru sana bekisah. Nah, itu. Nah, jadi yang keenam. Yang ketujuh, al-jam'u bainal laili wan nahari ay huduru fi Arafata lailan wa naharan. Disunatakan wukuf di Arafah itu mengumpulakan siang lawan malam. Wa yahsulu dzalika bi ayyakuna fi waqtul ghurubi syamsi, dan hasil mengumpulakan siang dan malam itu sesudah tinggalam matahari. Nah, jadi pabila pian Wukuf di Arafah mulai habis juhur sampai tinggalam, sampai waktu magrib tu sudah mengumpulakan siang lawan malam. Nah, itu. Itu sunatnya wukuf di Arafah. Yang kedelapan, niyatu jam'i ta'khiri lil maghribi ma'al isya'i idza ghalaba ala zanni annahu yusalliha qabla khuruji waqti ikhtiyar fi Muzdalifah wa huwa sulusul lail awal qabla nisfil laili. Nah, itu. Disunatakan urang nang wukuf di Arafah itu baniat menghimpunkan sambahyang isya lawan magrib dikumpulakan di waktu isya, sambahyangnya kaina di mana ya? Di Muzdalifah. Nah, itu. Jadi urang wukuf di Arafah, sambahyang asar lawan magrib di Arafah, asar magrib ya, juhur lawan asar di Arafah, isya lawan magribnya di Muzdalifah. Jamak jua tuh, jamak takhir. Nah, itu. Wa huwa sulusul lail awal itu 2/3, sepertiga malam nang pertama. Wa qila nisful lail, ada mengatakan nisful lail. Itu. Yang kesembilan, ad-daf'u ila Muzdalifah ba'da zawali safari lailan. Nah, ini. Nah, disunatakan tulak ka Muzdalifah itu sesudah hilang kuningnya waktu malamnya itu tadi. Nah, itu. Jadi pas di Arafah sunatnya tuh sampai magrib. Nah, sesudah hilang cahaya nang ada di, dah kalau rajin cahaya kuning kah? Nah, hilang nang itu hanyar tulak ka Muzdalifah. Dan disunatakan pulang mulai di Muzdalifah tuh ka Mina liwatakan tangah malam. Jangan sebelum tangah malam. Nah, itu. So, sunat itu hukumnya. Dah nah, kita bakat mambaca ni tulakan Tuhan di umrah haji dengan mudah. Kayapa Allah Ta'ala mencariakan jalannya. Ya, itu. Nah, habis sudah rukun haji nang kedua itu wukuf di Arafah. Nah, itu. As-salisu, bermula rukun nang ketiga, at-tawafu, yaitu tawaf, tawaf wajib, tawaf ifadah. Liqaulihi ta'ala, "Wal yatawafu baitil atiq," hendaklah mereka tawaf dengan Baitul Atiq. Baitul Atiq adalah Ka'bah. Wa yusamma tawaful ifadah, itu tawaf ifadah, tawaf nang harus pian wajib tawaf mulai, harus tawaf tuh harinya mulai hari ke-10 sampai hari ke-13 harus ada tawaf di situ. Amun kada tawaf di 4 hari itu kada dinamakan haji. Nah, itu. Wa syurutut tawafi asyratun, bermula syarat tawaf tu ada 10. Syaratnya ada 10, syarat urang tawaf tuh. Nang pertama, sitrul aurati, menutup aurat. Nah, itu hati-hati pian. Kalau ai umpamanya rahatan tawaf nih, tabuka, wajib segera menutup. Maka kada sing salawaran, kada boleh makai nang bajahit. Nah, itu. Itu gin pian harus belajar bujur-bujur jua cara apa, cara memakai ihram, apa, tapihnya tuh, kaina tabuka pas kelihatan. Nah, itu. 10. Yang kedua, taharatul hadasaini, yaitu suci daripada dua hadas besar, hadas kecil. Nah, ini. Falau lamasathu imra'atun ajnabiyatun batala wuduhu wa batala tawafuhu. Wa dzalika asirun fi zihami. Fala ba'sa bi taqlid Imam Malikin fi dzalika aja. Nah, jikalau menyentuh akan dia oleh seorang perempuan nang lain nang boleh nikah nih, maka batal udunya dan batal tawafnya. Udu baisa pulang. Wa dzalika asirun fi zihami. Nah, itu adalah sulit atas orang nang waktu bersesak-sesaan. Maka kada mengapa jar sidin bertaklid dengan Imam Malik. Nah, maka wajib kita bertaklid. Nah, fa alaihi indama yatawadda ayyadlaka ardha wa yamsaha jami'a ra'sihi. Nah, amun sudah bertaklid dengan Imam Malik, maka wajib ketika inya baudu itu menggusuk sekalian anggotanya dan menyapu sekalian kepalanya. Nah, jadi mazhab Imam Malik, kita Imam Malik baudu wajib manggusuk anggota udu kita nih. Adapun Imam Syafi'i itu sunatnya manggusuk selama banyu sampai rasap nih. Jadi kita umpamanya baudu nih, seandainya kita Imam Syafi'i nih, tangan kita nih baudu, nah kita andak di keran tuh rata aja banyu nih, kana banyu tangan nih. Nah, sunat manggusuk nih. Tapi kalau Imam Malik waktu baudu wajib kana kah banyu tuh kada kah, wajib manggusuk anggota udu. Nah, itu bedanya. Dan wajib menyapu sekalian kapalanya. Itu bedanya. Nah. Nggih, Imam kita Syafi'i sedikit aja, paling kurang sih tiga lembar Imam Syafi'i. Tapi kalau Imam Malik itu wajib menyapu kapala sabijian. Nah, lalu kena tersentuh bibinian kada batal. Tapi amun ada nafsu batal. Nah, itu pulang. Nah, jadi amun pian handak tulak haji, handak baudu Imam Malik, pelajari jua. Ah, ini ilmu, pelajari dahulu udu Imam Malik kaya apa caranya, pambatalnya kaya apa. Nah, pelajari, tahu sudah nih. Nah, tagatuk bini kada apa-apa lagi. Nah, itu. Nah, itu nang hilaf apa, ikhtilaful ulama rahmatun. Ikhtilaf ulama itu hukumnya kasih sayang. Kenapa? Jakanya kada kaya Imam Malik nih, kita betukan kita Imam Syafi'i handak tawaf paling kada sampai seputaran tagatuk bibinian batal baasa pulang. Nah, itu. Tapi nggak ada Imam Malik kalau boleh. Nah, kaya ini jua mun handak guring tagatuk bini kada batal. Ini udu Imam Malik tagatuk bini kada batal guring. Nah, itu guring bodoh ngarannya. Nah, itu. Jangan kena sudah baudu jar, makalubun guring. Aku minta gatuk bini, salah pulang itu kena kada tahu ilmunya. Nah, itu. Nah, jadi handak baudu boleh apa? Baudu Imam Malik kita. Nah, tahu pelajari kaya apa? Nah, wajib manggusuk anggota udu dan menyapu sekalian kapala. Nah, itu Imam Malik. Gitu. Imam asal Imam Ahmad bin Hambal kah, kada ingat ulun lah. Inggih. Itu. Tapi kena bagaluruk parut batal pulang. Nah, itu pulang. Ada imamnya. Bakantut kada batal, tapi bagaluruk parut batal udu. Nah, ada imamnya nih tuh. Itu. Jadi pelajar, jelas belajar pian bujur-bujur tuh, itu. Perlu ilmu tuh, nah itu. Yang ketiga, taharatu anin najasi, situ dulu deh. Iya, sepanjang mana lagi nah. Nah, ada kah ditakunakan? Nya dapat ulun jawabakan, nya kada dapat tautang dulu. Nah, itu. Nah, itu tadi yang handak hakikat pian haji, baca Ihya, itu ada hakikat. Tapi juz pertama tuh, tuh hakikat, hakikat tuh, hakikat ibadah kita nih, hakikat bajakat di situ tuh. Nah, itu. Ada kah? Inggih, ulunnya separuh aja. Soalnya semalam tuh ulun asar, parak asar tuh, imbah asar, nah nyata buka HP, sakalinya anak disuruh urang maambili, inya garing. Nah, itu bacapat ai ulun ke pondok Darul Ilmi tuh gin maurus apa, maurus perizinannya di anu, lambat banar kalau pas maghrib di sana. Nah, itu. Garing orangnya tuh, kada garing panas apa, kada, nih batisnya nih bangkak bananah. Nah, itu nah. Ulun bacapat-capat, makanya ulun kadada di masjid semalam lah. Al-Fatihah. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma yassir lana, Allahumma yassir lana akhirah. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad, Allahumma bihurmati sayyidina Muhammad, an taqdiya jami'a hajatina, fa innahu la yaqdi rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma salli ala Muhammad.